Oke guys, bongkar sepedanya dan overhaulnya sudah selesai. Seperti ini penampakannya guys ya. Setelah kita bersihkan semua. Oh ya guys, ini portnya yang awalnya hitam kita ganti putih. Terus ini cranknya yang tadinya kan lecet-lecet, kita cat ulang. Cuma tulisannya nggak ada ya guys ya, biar nggak kelihatan bekas lecetnya itu karena belang-belentong gitu ya. Kita udah setting semua. Terima kasih yang sudah mau menonton videonya. Mohon maaf jika dalam pembuatan video ada yang kurang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. BB Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe guys. Kalau memang channel ini mau berkembang terus bantu like ya guys. Ditunggu.